Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Marc 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormat sendar frai gorédde híinor uore duniyair bicí arof, lekin asór honó mikká noór. Mog bagiye kélaiye dé yíanor uore CRPH ottú serang goijjá asé en hoiyé. Ar ziyán niki ekkán 15 taríkka martial law salu goijjé Bormar mazé, yíanor zoriya bicí manúic duk far en hoór. Tóile héndilla gom lanir hotá aró bout kessú asé, zeddúr foijjonto foóñsi fari, ziyán niki Bormat sendar frai gorér en hoóra, yíanor zoriya sendar frai gorédde, yían bekkúne dekór 270 zon foijjonto maincór lis faiyé en hoór tará korib. Tóile aró bec manúic moijjé dé yían maincé hóbor hoór, lekin rosmi no dei, leká zuká hom dei, étalla fura tará detailot zai no farer en hoór, mogor bec manúic moijjé dé yían ói. Tóile ér bútore Tongji mazé yó de asé hortal gorónor zoriya de asé gotá hailla duizon manúic moijjé en hoóra. Duizon manúic moijjé, aró de asé bicí maincóre dóri félaiye en hoór. Mendelir mazé hortal goijjé dé, éçe duizon manúic moijjé en hoór. Ezzon, duizon, fañszon, sairzon hortal gorónor dé híin moredde dui ezzon, dui ezzon híinoré sorkare mariyóre hortal báñgi diyé dé. Dui ezzon moille toiyóre dagói manúic, lakó manúic dagói. Ezzon moille 1000 dagói, ezzon duk faile 10,000 dagói. Te héndilla íinoré de asé sorkare, sorkar hoóde íbaye dhor dedde. Sorkar hoóde íbaye dhor dedde. Duniyaiye bicí sar, kucíc goríyoré hítararé bol dibolla bóliyore, pablikore, lekin duniyaiye na bol di farer, na tará zaiyóre kiccú gorí farer. Ká gorér, nokiya gorér, en hoódde óile, ek to ki yían kafer mulluk, yían bekkúne zanódde hotá. Ar kafer mulluk óile, yíanoré kafer mullukoré héngorí ar tháthema nogoré. Duniyaiye pressure diyóre sibedde óileyo, ere ficottí dhoóñr kafer mulluk asé dé aró étalla bóliyore, hítarattú yó power bicí dé étalla, ítara mazá hále uggúa duk fadde. Ziyán Ruáingattí gorá foredde, ziyán Allar mazé taráre uitará gorí dedde. Ruáingattí ziyán cis gorá forer, híyan de asé kafere kafere baziyóre hítara gorí feledde, añáráttu goríbolla ki nái, kiccú gorá noforer ar. Añára zeddúrot así, eddúrot mazé añárar bicí levelot dicár así, lekin Ruáingattú gorá foredde híyan oinno oinno tará tará gorí feladde étalla, taráiye Ruáingar ham Allaye gorá bad diyé buzó, Allar kudurot yían ekkán. Yar fore hoódde ki duniyawalaye kucíc goríyore, becá becí kucíc gorér, ki en hoilé, Aung San Suu Kyi re, ar de asé Tamada re, eri dibolla bóliyore, aró héndilla UN or de asé dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol ziín asé, híine becá becí awaz ókkol tulédde asé. Tulíleyó íinor zoriya honókkan asór noforer. Kiyá? Asór foribólla mane de hé durot no. Ítara 17 zon, no manoinna tin zon bana. Duniyai thiya dec loi, tinnán dec loiyóre fúañ. Fúañti tinnán diyán zattót Bormár ficottú asé, Bormár ficottú asé dé hétalla bóli Bormá yían no mane. Direct cancel gorí félai. Kiyá íte yát moót loiyóre kéladde. Toi taráre eri dibolla duniyaiye bicí hoór, lekin nofúne. Híinor fóti fóti mettara fensi goijjé dé, bekuwa saudun, hánat rafótor loppaiyé rasta, ze honókkan hálotor uore mojburor mazé kes bazá di dóri félaiye dé, héndilla hodún manúic asé, híinoré yó de asé eri dibou buli, eri dito hoiyé, mogor eri dibou de yíanor honókkan hakikot nái. Hé, te eri dito hoilé manúic eri nodé, hítar decót karwai goríyoré eri dibou de yían. Fóti Mog bagiye uggúa kélaiye dé, Mog bagir kéla íba. Zibá niki añárar decóittar fóti en hoil, decóittar fóti en hoil dé, hítara otókkon foijjonto decóittar fóti en hoila. Maricor 11 taríkka taráre ceiña goríbar agottú lóti hítara military fóti accíl. Ítarar de asé Rakhine Myoza party zibá hoóra híba guñça military fóti ham goríbo buli hoiyóre sign goijjé dé yó asé. Añára zettó sign goijjí, añáráttu ítarar fóti ham gorí yó za foribó en hoór. Arkanor mazé híbar ettó dhoóñr nái, 3200 MP yó tarátti. 3200 MP taráttu ói zagói. Toi en hoilé ítarar ettór party Arkanor mazé, ami Rakhine Myoza party hoódde íba bicí dhoóñr. Híbaye zikká goré, uitará akser maincé ikká fúne dé. Tóile hítarar de asé, e bagir de asé, e bagi ókkol sole dé, Rakhine Myoza partyr direction loiyóre sole dé. Ítara zeén hoó, uitará eén fúne, ítara zeén hoó, ítara eén fúne, eçé ham goré. Mogor tarár koumolla tará gorér deri. Ehón dóradde bútore ekkán dhoóñr mosibot óiye tarattí. Bormáye tarare dilottú neelai félaiye. Kiyá ítara militarir fóti sáñt diyé. Ekkán zagar mazé hórtal goijjé dé nái. Ekkán diyan zagar mazé hórtal goijjé, híine decóitta sáñt diyé eneriya. Híyan óiye dé, dase, Sumiya Razalinganir, dase, bútottu ail dé héndilla zaga ariya. Hítara Lakan Ruhemere parti hoódde íbaye bútottu ail dé héndilla zaga, ekkán diyan zagar mazé ítara hórtal goijjé, duwá uggúa manúicoré dóijje tóijje héndilla. Toi ar bad baki etor Arkanor mazé 17 ubar mroni asé, diya mronir mazé manúic duizon duizon sairjon dóijje, aró 15 ubar mroni e bagir uzu ói roiyé. E bagir uzu, e 15 ubar mroni dase ói roiyé. Toi e 15 ubar mroni hín CRPH e goni raikké en hoiyé. Hóde añárattí decór mazé, decóittare sáñt no dedde howan mroni asé, howan thon asé. Híin hóde añára goni raikkí. Héçe hon baáth asé, hon manúic asé, híin añára goni raikkí. Híin añára susing gorí raikkí, en hoódde. Toi en hoiyé mottor yíanor fóti fóti Mog bagiye hoódde ki añára dase decóittar fóti así en hoó. Decóittar fóti así en hoór mukór uore hoódde ekkálaiyé dé. Mukór uore hoiyé dé. Mukór uore no hoilé ítara hórtal goittó, hoto kissú goittó decór mazé. Hoto kissú goittó, lekin no goré. Kiyólla? Éçe Dhaktor Emoingare eri diyé. Dhaktor Emoinga hoódde híba, dase e bagir uggúa bicí dhoóñr, dase polisi basor bútore. Hítare eri dibolla bóliyore, sare sera wei hon hoódde ítar fóti dóijje dé ítarare eri dibolla bóliyore, e bagiye dase guñça ek bosór maramari goijjé bóli hoiyore sazis goijjé. Bana Dhaktor Emoingare eri dibolla bóli hoiyore. Hé Dhaktor Emoingare zettór mazé militari partiye firi eri diyé en hoilé ítara hórtal gorér né? Hétolla ítara hórtal no gorér, kessú no gorér. Dhaktor Emoinga 23 taríkka, dase Mongdu aiccé. Mongdu aiccé 24 taríkka giyói dé, 23 taríkka, ziyán Mongdu aiccé en hoóra, Mongdur mazé dase ekkán mosóitor mazé uggúa manúic gari félaiye en hoór. Híin kissú, 3000 manúic en hoór. Toi manúic uggúare dase mosóitor hañsa mosóit bon gorí fori táikke dé deri ór. Toi mosóit yíanor mazé gaba gaba foire dóri loi giyói, ítarare sak gorí, rais dazi bóuma loiyóre, dase tarare sak siyot gorér en hoóra. Zedin Dhaktor Emoinga aiccé, édin gari félai diya. Ó bái manúic óiye musolman. Añára zeddúr foijjonto information faiyí, DMG hóboror mazé leikké teikké, aró oinno oinno hóborot leikké. Toi manúic óiye musolman. Toi 3000 elakat foijjé walla mosóittan, fura Mog báca loiyóre leikké de hétolla musolmanor nam ki nam dóri no fari. Tóile héndilla ziyán ekkán niki, zedin Dhaktor Emoinga aiccé, cisi edin de asé manúic fua, de gari félai mariyóre. Hoñtolot attaza fori táikke mosóitor motuwalli zibá asé, íbaye sáf goittó giyé dé, eçé saádde, íba manúic uggúa gaijja eçé. Mosóitor hañsar mazé en hoódde eriya. Toi en hoilé, ín fosad guñçar zóçor edé ki Dhaktor Emong. Dhaktor Emonge goittó no dé, ítare eri dile, í Bormar militariye tare eri diyé dé, stamor uore agagura militari zeén hoó en gorí ore solon, ítar elaka ziín asé, e bagir ettefak eçé bútore. Dhaktor Emongor eçé bútore. Dhaktor Emongore eri dile, ítara ettefak motin zeén asé en solon. Hétolla bóli ore, CRPH hoódde ki ítara sáñt no der, ítarare dhika gorí ore ero. Ítarare dhika gorí ero en hoó. Tóile, suzon gorí raikkí. Mog musolman zodi uggúa, Mog Borma zodi uggúa óiye dé óile, musolmanolla nuksan. Musolman edde Borma uggúa óiye dé óile, Mogolla nuksan de yián ítara hoi faijje. Kiyá? CRPH e side faibolla bóli ore musolmanore beci support gorer. CRPH e, Dhaktor Sasa tara musolmanore beci support gorer, ítara side age zaibolla bóli ore. Toi support goronor zoriya Mog guli zargói. CRPH ot zito zargói fán héndilla mikká túra bohút lager. Tóile hítarattú ítara ekkeçu taratori fara zagói forer. Muke fara zadde óileyo decót mazé ekkán hórtal wagaira wagaira kissú goijjé dé héndilla nái de hétolla muke fara zadde óile hínor zoriya honó asór noór. Kélaiye bóli buzér beggíne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.